Ṭha tein bia rak ngai rih u. Ṭha tein bia rak ngai rih u. Kan ram chungah COVID-19 chawnh khawh a fawi ngaimi zawtnak hrik in a zawmi nikhat hnu nikhat an karh chin lengmang cang caah nan dihlak in ralring tein um cio u. Ralring tein um cio u. Khualtlung khualkal hna an tlunkal nan theih a si ahcun khuabawipa sinah thawngthanh a si lai. Thawngthanh loin a umkal a lutchuakmi cu fakpi in dantat an si lai. Pakhat le pakhat nan i chawnh len tik zongah aa naih tein nan um lai lo. A tlawm bik pe ruk hla in nan um lai. Leng zongah a herh lo cun nan chuak sawsawh lai lo. A herhmi a um i nan chuah a si ahcun inn na ra kir ṭhan tik paoh ah nan kut thiang tein nan i ṭawl lengmang lai. Cun zan ah leng nan chuak hrimhrim lai lo. Innkhat le innkhat i len le i vei zong nan tuah hrimhrim lai lo.